Pwyllgor Materion Gwledig CFfI Cymru yn angerddol mewn amaethyddiaeth. Mae Pwyllgor Materion Gwledig CFfI Cymru yn cynnwys aelodau o bob ran o Gymru, sy'n falch ac yn angerddol am ein treftadaeth ffermio, cynhyrchu bwyd a gwella'r amgylchedd sy'n dod at ei gilydd i ffurfio dyfodol uchelgeisiol ar gyfer ffermio. Mae Pwyllgor Materion Gwledig CFfI Cymru yn ceisio cynrychioli barn ffermwyr ifanc sydd wrth wraidd ffermio Cymru. Rydym yn llais gweithredol ym maes ffermio Cymru, yn cwrdd â gweinidogion y Llywodraeth a gwneithurwyr polisi yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig gyfan, gan weithio ochr yn ochr a'n undebau ffermio ac arweinwyr dylanwadol. Rydym ni yma i roi llais i'n aelodau ffermio ifanc mewn amaethyddiaeth a chael y gwybodaeth diweddaraf am faterion cyfoes, technoleg newydd a datblygiadau mewn gwyddoniaeth. Rydym am roi cyfle i'n aelodau weld arferion ffermio eraill a chael safbwynt amrywiol o'r diwylliant amaethyddol byd-eang. Mae hyrwyddo cyfleoedd ar gyfer ein haelodau yn rhan anatod ohonom. Boed yn creu cyfleoedd rhwydweithio, teithiau astudio fferm neu wrando ar siaradwyr. Rydym eisiau rhoi cyfle i aelodau rhyngweithio ar gadwyn gyflenwi ac ymwneud â phroseswyr, manwerthwyr a chymunediad i atgymdeithasau a chefnogaeth ledled y wlad. Rydym yma i leisio eich barn ym myd amaeth Cymru. Pwyllgor Materion Gwledig CFfI Cymru yn angerddol mewn amaethyddiaeth.